Okay, so good evening mga kapatid. Okay, so tonight we're going to continue our discussion sa ating topic review and the topic persevere in doing God's will. Okay, so the text ay tatang arabi kabsat ket makita jay umuna nga taga Corinto 15:58. Okay, so ngem sakbay man ti amin inakman niyam ammo dagiti makadkadwa ti tatang rabii. Okay, so muna ti awagak ni Brad Aldwin tayo naman kablawan dagiti kakabsat tayo met ngagbiboy tatang rabii. Hey, good evening, everyone. Grace and peace in Christ. I kablaw ko man iti napateg nga nagan ni Apo Jesus iti tunggal maysa nga nakatune in kat kablaawak man dagiti contacts me ditoy dumalned jay lanaw kan kastawet Jay dagiti batchmate. Good evening. Itultuloy ti agbuya gagayem ken kakabsat. God bless. Okay, thank you Brad Aldwin. So awagan tayo pa itay may sa kadwa tayo met tatang rabii ni Sis Marge tayo so pwede may sa kumablao met kadagi tayo na imbitaranda tatang rabii. Sis Marge. Good evening amin kada kayo kakabsat. Nabendisyonan niya rabi itay amin. Kadagitay in-invite me. I hope nga makabayboya kayo lang and praying nga talaga nga makapag-learn kayo manan itatang rabi. Okay, thank you Sis Marge. Okay, so hintay pa yawagan ti may sakting makadwa tayo ni Madam Ani. Imbag nga rabii kadagiti amin nga kakabsat kan gagayom nga dumdum gagmanan naka-tune in kadatoy topic review tayo ikata dagiti kakabsat diti Acosta ken uri dagiti estudyante nga nakabakasyon san na imbag nga rabii kasamat kadagiti contacts adda iti na dumadumang lugar dagiti kakabagyak iti sinait sapay ko matadumdumag kayo manen ket ni apo ko mati agtutuling nga mangited kada tayo iti gagar nga at susuro babaan iti intayo pinagdengeg kada tay nga topic review. Good evening kakabsat. Okay, thank you Sis Ani. Okay, so when kablawak mamet na kitay kobra ditoy MMSU kay dagiti teachers dagiti estudyante nga takot madaman nga bakasyon kaputan alpas ti klasen. So good evening kayo kabsat. I hope nga tonight ay talagang you will also participate in this topic review natin. Okay, so it's very important nga talagang umuneg ti pinakamamutay kini Apo Diyos. Okay, so the topic tayo tatang rabii, now Paul want ti persevere in doing God's will. When na tay tunggal maysa agbalin nga situtured nga mangaramid iti pagayatan iti Dios nga masarakan ti teksto tayo iti 1 Corinthians 15:58 nga kunana nga rod patpatgek nga kakabsat agtalinaed kayo natibker ken magaraw kanayon sangwenyo ti trabaho yo amay paay iti Apo tamoyo nga at bungat ti amin nga aramiden yo iti panagserbi iti Apo wen hang nga masayang netay time tayo when panawen tayo nga itetay kini Apo tagtanto bunga na amin dagitoy no itutuloy tayo lang agserbi ti Apo ket at damet talong intay pagsaritan tatang rabii nga isunto ti mapan i bensa dagiti kakabsat tayo tatta nga
tapno mas malalo nga mawatan tayo, mapaunay natin pa nakaawat tayo kadagiti nga puntos. Okay, ito muna, natin ko na tayo, agtalened kayo nga native care can di magaraw or nothing will move you. Then may kadua, kanayin nga sangwen tayo ti trabaho ang maipaay iti Diyos. Then may katlo, adda iti bunga ti amin nga aramiden yu iti panagserbi iti Diyos. Kaya talo nga puntos, as kinakuna ko nagtatayan is iti tay pag ginadalan tatang rabi. So, fasten your seatbelt. But before anything else, nasa yatmet nga intay i-daton neto yung oras tayo kini Apo. Okay, so awagak man ni Sis Ani, tayo suman ti mangidalan, ti opening prayer para kadatay amin tatang kanito. Ani, I-comment tayo nga rod. Dato yung oras tayo gagayam ken kakabsat. Dato yung aramiden tayo itatak at ipag-pray tayo nga talaga nga iapo timang open iti heart itong dahil may sa. Let us pray. Our loving Father, we keep on praising you, O God. Pagyamanan mi Apo iti ayat nga ipapaayod itong kalmay sa kada kami. Ket, O Lord, dati nga in kami itatapi nag-iinadal da kayo iti agtultuloy nga mangited iti gagar iti puso itong galmay sa kada kami nga dumngeg ket agsursuro ket importante dati lesson ni tataapo no kasano kami nga agbalin nga natipker saan kami nga magunggon iti pagtaktakderan mi nga pamati ket kastamot Apo nga da kayo iti mangipaay kada kami iti napintas nga internet connection ken even Apo iti source iti kuryente tapno iti kasta ket awan iti makalapod iti panakaiwaragawag dagiti sasam dagiti Apo ti dawat ken kararagmi tinagan na po mi nga Jesus. Amen. Okay, thank you Sis Ani. Kaya iti pinangidalan mo iti kararag dati nga aramid tayo. Okay, so sublianan tayo na talo nga topiko tayo. So umuna nga topic tayo ket natay we need to stand firm. Okay, let nothing move us. Okay, so let us be reminded nga Christ have remind us that as we walk with Him, we should always stand firm and not to be moved. We should condition and anchor our physical, mental, and spiritual into the faith established by Christ. So, the question tayo dito, in what ways do we stabilize our faith so that we will not be shaken? Okay, so awagak man ni Sis Marjorie nga isuman ti umuna nga mangilawlawag met no nati panakaawat na daytoy nga topic tayo or nati first point tayo tatang rabi. Sis Marge? Okay. Good evening manan kakabsat. Dito question niya, in what ways do we stabilize our faith kananaya when we are moved and shaken in our stand? So timay sa nga nakitak dito ay DJ tapnon hanya ma-shaken deti faith. Masapol atal talaga nga kanayon nga naka-remain ken ni Jesus Christ. DJ nga rod John 15:5 nga if a man remains in me and I in him, kunana, he will bear much fruit. Apart from me, you are nothing. Kunana, so nga, nakitak ijay nga talaga importante DJ, para kanya, haanak dapat nga, umibibot, ken ni Jesus Christ, no matter, anya digiti, sumangbay, nga kaslang kumadigiti trials, kakas jamat kasi hamot talaga nga ma-avoid digijay iti biag ti maysa nga tao, dumtang matlata dagiti testing nga i-allow ni God nga pagdalanan tapno ti kasakat ma-develop pay lalo dijay faith tayo kung kuana ket anya ba digiti aramidon tapno ma-stabilize kuna nga rod so aside dijay pinag kanay nga sikakapet ken ni Apo nasken atal talaga met diti inaldaw nga panang nourish tayo mat iti physical at kuna nang rin itad nga physical, mental, and spiritual.
So DJ healthy nga like physical iti napintas a pinagpanpanunot kasi naanat at ti panunot kan iti puso isumad iti nalabit arum marnukwa kada tayo wenno maaramid tayo. So diti spiritual lalo na DJ kan kanayan niya pa nagdepend iti Holy Spirit nga isu iti mangtulong kada tayo iti anyaman niya aramiden tayo. Isu nga diti word of God daytoy pinag-quiet time, kun daytoy pinag-pray, kun may sapay daytoy panaki-join iti kadagiti kakabsat, iti body ni Christ. I believe ngam amin talaga dagitoy ket factor sapno iti kasagit makatulong nga kasano pay nga mapapigsa wenno diti mapa-stabilize DJ pamatik ken ni Apo. Tano adayo ak iti body nalabit met nga aglami isak isu nga iti amin nga aramiden atal talaga for me no talaga nga aramiden isu na by faith i-bless mo talaga ni Apo Diyos DJ spiritual nga pagtaktakderan tayo kasi kumagat no umay digiti anyamanan niya testingan haan ka nga nalaklakan niya dete marabba kasi kumas because I know that God is with me. Yan lang sir. Okay, thank you Sis Marge. No, nakapimpintas yung baga ni Sis Marge saya nga talagang we should be with the body, kailangan quiet time, kailangan ag-pray para pag dumating dagitay sufferings when no dagitay paka trials, then we should not be moved but we could stand firm. Okay, so awagan tayo mampay ni Sis Annie. Ay sumambati may ka Sani. So, good evening once again. Gagayam ken kakabsat. So, dati topic tayo datang arabi ikit makunak nga this is a very special topic. Kaya, siguro kaadwan na kada tayo nga agtultulnog ka ni Apo or dagiti nabitpay iti relationship da kani God dumaldalan tayo nga talaga iti panakasuot or panakatest iti relasyon tayo kani Apo Diyos. Ket bakunak nga nadaduma ada talaga dete initial nga response iti flesh tayo gagayam ken kakabsat aya dete no daduma ket no makarik na tayo tirigat ket ti umuna nga response iti bagi tayo ket dete ag-complain uno saan ket ti umuna nga mapanunod tayo ket ag-quit. Ngem itoy very important nga talagang mataginayon tayo kung mga nakatakder iti very strong nga pundasyon tayo nga ni Apo Jesucristo. So, umuna gagayam ken kakabsat ket dapat nga maawatan tayo no apay nga adadag iti panubok iti biag. Dako na nangarod iti Biblia nga saan tayo kung mga maklaat no maka-experience tayo kadagiti na duma-duma nga klase iti sufferings, even dagiti persecutions as we follow the Lord Jesus Christ. So, adaman lang ti kayat ko nga i-share kada kayo dito ay 1 Thessalonians 3 verse 3 basa klaang kuna na ditoy so that no one would be unsettled by those trials. You know quite well that we were destined for them. So kaya na nga sa uwan kagayam ken kakabsat nga dagiti testings wenno sufferings nga ma-encounter tayo iti pinagtulnog tayo kani Apo ket dagiti nga talaga ket parte iti pinag-grow tayo iti spiritual. So usudi ko na ni Sis Marjorie itatay nga kasano tayo nga makapagtalinaed aya iti daytoy nga panagtulnog tayo kani Apo kasano tayo nga makapag-iptor makapag-persevere ket timet laang talaga sa ti Dios iti makapatibker kada tayo. So daduma talagang adadagitay nadadagsen nga testings iti life tayo ngem adadagiti very clear ken very powerful nga words ni God nga no ag-quiet time tayon ket nabasa tayo dati ken na-meditate tayo nga nasayaat ken adda iti Holy Spirit nga nang pabilig kadetoy ay dubilig kayem kay kakabsat nga awan nga talaga iti panmubok na haantay nga mo-overcome kasi kun nangarod iti Bible nga we are more than conquerors. So nga nagpintas kayem ken kakabsat nga every time nga adda ti test iti life tayo ket ma-recognize tayo nga dagitoy ket panmubok laeng kun inig ka na tayo ni Apo Diyos iti bilag nga mo-overcome tayo. So, DJ laang, Sir Nathan. Okay, thank you Sis Annie.
Okay, so hawagan tayo mampay ni Brad Aldwin. Okay, Brad Aldwin. Sige, good evening, manen, gagayam ket kakabsat. Nayunak lang, dagiti na ibaga, dagiti kakadwa, nga panelist, kat nagpipindas dagiti na ibagada. Talagang adda dagiti panunot nga paka-encouragean ken DJ ma-encourage iti tunggal may sa nga agtultuloy. Ngem para kanyak met iti susurot ko ken Apo Dios idi damo no amok awan ti tirigat nga mapadasan ngem iti yuneg ko iti panakamam mo ni Apo Jesus inpakita ti Dios nga parte amin ti rigat iti panangsurot ken kuana. Along the way talagang adu iti mapadasan met at kasjay nga rot iti biag iti na espirituan ket payari ko lang pakitaklaan gayam kadagiti detay biag ni Apostol Pablo nga ti biag na ken ni Apo Jesucristo ket adu iti napadasan na no mabasa tayo iti Biblia nga adu dagiti nagpadasan na nga arigat panakaidadanes panaka-insulto ket daytoy paka-inspiran iti biag ko nga daytoy ba matulad ko nga ta isuna daytoy ma-imitate ko nga ta isuna tako na ni Apostol Pablo, imitate me as I imitate Christ. Yan numan pa'y adadagita nga padas iti biag ni ni Apostol Pablo saan isuna nga naupay wenno saan isuna nga nagsardeng nga nangidaydayaw iti Dios iti biag na gaputa klaro kuana nga ti biag na ket paralaan kani Apo Jesus para iti pakaidayawan naken DJ biag na talagang mausar tapnon adu nga tattao iti maisalakan DJ panagi share na iti gospel talaga nga in ted na jay puso na para kadaytoy ket iti dagiti padas na nga napasaran na saan nga dagiti ti nakalapad ken pana iti panagtulnog na diket iso DJ iti rason no nga nagtultuloy isuna nagpingit isuna ket kasjay met ni at inpakita na iti panangtulad na ken ni Apo Jesus nga ni Apo Jesus even in the point of death talaga nga nagtulnog isuna ket para kanya talaga nga iti panang paragsak ni Apo Dios kasapulan na talaga DJ napinget nga panagtulnog ken si pupuso panagtulnog tapno ni tikasta oray man pa anya dagiti banbanag nga mapadasan no adda DJ pudno right faith that mas lalo pa nga tumibker iti pamati ken at tultuloy nga umuneg iti relasyon kani Apo Dios. Lang sir. Okay, thank you Brad Aldwin. So nakakapipintas jay in-illustrate ni Brad Aldwin and agama pa kini sis Anikin sis Marge Tatay nga talagamot nga in-illustrate jay biag ni Polaya. Kahit ko lang may tinayon ni jay Ephesians 6:13. Muna na, we should in order to stand firm and in our ground or nothing could move us ay talagang we have to put yung full armor of God. And nandun na talaga yung faith, the Holy Spirit. We should always be dependent on the Holy Spirit. Talagang, of course, yung quiet time, yung prayer natin. Because all these things ay talaga, sinasabi niya ay nothing will
move us, and we will always stand and will not be shaken yung ating faith, regardless kung ano yung mangyayari. Okay, so okay, so tat na hintay mo ti may kadua pa nga puntos tayo ninyo pagsaritan tayo. Kunanad toy, it is our duty to give and be fully committed to our God-given word. God does not credit divided commitment in taking our responsibility to Him. Okay, how should we make sure that we give fully in the name of the Lord? So talagang ayaw ng Panginoon yung divided commitment. Okay, ang gusto niya ay talagang full. Okay, yung pagbibigay natin ang ating commitment to the Lord. Okay, so awagak man ni Sis Annie, tayo sumamit di mangilawlawag dating number 2 na puntos nito pangarap. So, okay, kakabsat, dati point number 2, timang na i-share ko dito, yung nati umuna nga napanunod ko kat dati namin commitment. So, kung ni Sir Nathan, itatay kat haan nga kayat ni Apo nga divided. O dati commitment tayo, wano ko na tayo nga half-hearted, iti pinagtulnog tayo, wano pinang-obey tayo kenkwana. So, illustration nga mapanpanunod ko dito kakabsat kat in any relationship, example, no, sumrek tayo kung maiti relationship, iti agasawa ayam, ada ba nga ta mangayat kada tayo, no, kung na tayo nga, okay, agkasarta, yung commitment ko kanya, to 50% lang. Oo, siguro kat awan mo itinalim ko iti panunat nagagayam din kakabsat nga umanamong tayo or okay lang kada tayo nga ti commitment iti partner tayo kat half-half lang. So narigat sa gagayam kan kakabsat and how much more kan ni Jesus Christ nga talaga nga inted na iti life na kada tayo. He gave 100% awan iti pinangi hold back na gagayam kan kakabsat iti life na para kada tayo. So nga, inawa tayo ni Jesus Christ as our Lord and Savior. Kaya na nga sa uwan gagayam kan kakabsat kat in-offer ni Jesus Christ is a loving relationship nga kayat na nga ti commitment tayo nga talaga kat buong buo. But I think that iti may sa nga pakafailan gagayam kan kakabsat tano da dumakat adapay lang nga talaga ti panagayat tayo ti bagi tayo wano saan kat ado dagiti tarigagay tayo pay lang itirabaw ti daga nga saan nga mayan nato nga isupay lang kung maititarigagayan tayo kaputa tayo ket nagbalin tayon nga anak ti Dios. Para kanya kagayam ken kakabsat ket kwa iti number 1 nga problema no apay nga saan tayo nga mai-commit iti biag tayo kini Jesus Christ iti pinagtulnog tayo nga to be all out nga kunada 100%. Kat kaputa in the first place, kat mabalin nga saan tayo pa'y siguro nga na-meet, wanahan tayo pa nga talaga nga na-acknowledge nga ni Jesus Christ nga talaga iti Lord, iti pinagbiag tayo. At nga ro deti pagsasauno pa, ayan nga, haan nga pagsasao, but it came from the Bible, nga kunanakat, kunayong apo-apo, apay nga awagan dak iti apo-apo wano Lord, yung saan yung mat nga aramidon iti bibigin ko. So, nalawag gagayam kay kakabsat nga no i-acknowledge tayo nga talaga nga ni Jesus Christ kat iso na nga talaga iti Lord, iti life tayo. Kaya na nga sa kat saan tayo kumangarod nga iimot iti biag tayo but to give it all out for the Lord iti pinagtulog tayo. So nga, datoy talaga nga iti pinaka bottom line na kanya iti dati nga topiko kat dapat nga talaga kat ma-recognize ko nga ni Jesus Christ nga talaga iti Lord ko ipakita na talaga dito. Babaan iti pinagtulog ko. Hindi lang ang kakabsat. Praise the Lord. Thank you, Sis Annie. Okay, so maditi half-hearted nga talaga, no? Yung baga ni Sis Annie. Hindi tayo magkayat nga half lang na love. Okay, so ganoon din si Jesus Christ. Gusto niya yung full commitment sa atin. And we can do that kapag ma-recognize natin si Jesus Christ as our Lord in our life. Okay, so inakpay pagsublyan ni Brad Aldwin. Brad? Sige, sir. Thank you. Thank you, sir.
Para kanyak met gayam ket kakabsat nalawag DJ imbaga ni Sis Ani ngem adalang may nayon ko nga iti personal nga relasyon ko kanya ako Dios iti yuuneg ti relasyon ko ken kuana ket nagbalin. Samot lang nagbalin DJ DJ purpose ti biag ko idi imuneg iti relasyon ko ken kuana ket iti naawatak nga naging klaro kanyak nga ti purpose ti biag ko ket isu iti panakaidaydayaw na panakaidaydayaw ti Dios ket napasamak laeng dayta babaen iti parabor ken iti pamatik ken kuana ket habang nga umununeg iti relasyon ko ken kuana DJ commitment ket ada DJ panaka bubuo met DJ habang umununeg na-feel na DJ na make ikan iti feel DJ spaces nga espasyo DJ nga DJ may isang lugar deti pusok nagiging buo DJ commitment ko habang umununag babaan mo't lang iti panang desire ko nga umunag iti relasyon ko kung kuana babaen iti DJ tultuloy inaldaw nga panagubeg DJ kang runana DJ DJ intimacy at talaga kan ni God DJ quiet time kan habang umununag namin iti panakaawat iti sasauna mas lalo met nga umununag iti panag-ubay kan panag DJ commitment ket subyanak man DJ kunana DJ Hebrews 11:6 dati may isang favorite verse ko kunana dito ngem nawan iti pamati saan ang mabalin ang maparagsak ti Dios tano masiday kay ti Dios masapol apat ken nga ta Dios amang gunguna kadagiti agsapol ken kuana ket daytoy tay may isang nga pagayatan ti Dios iti biag ko DJ maparagsak ko isuna kasano babaan met laeng iti panagtulnog ko ken kuana ken DJ nan-anay nga ipaay ko DJ buo nga commitment ko ken kuana DJ nga road application ko itultuloy ko iti agtarigagay nga agubra iti trabaho na ken kastamet iti awanen dagiti rason dagiti grumbling dagiti panagmisugsog kasya yung panagdayamudom kundi ket buon nga ipaay ko jay biag ko kung kuana DJ lang sir. Thank you sis Brad Aldin. Kaya so awaga mampay ni Sis Marge. One kakabsat na lawag launa yon DJ in share da Sis Annie kan ni Brad Aldwin aya so nung maawatan no ayan na ba ni God iti ana DJ position ni God ana ti place ni God iti biag ko haanan no kanya narigat nga ma-acknowledge DJ authority na over me so for example ko God over my personal desires God over my personal ambition, God over my work, kasi So, DJ, no ma-recognize ko talaga, nga talaga inawat ko isunan yan na pod no nga, Diyos kan mangisalakan tibiyag ko, haanan dapat anarigat nga awaton, DJ, commitment kumat kung kuana, kasi kuna ni Sis Annie tatay, nga no, ti agasawa, kat you are committed to one another. Iso nga, haan mo't dapat ko mga detay, portion lang iti ipaay mo, percent lang, kasi iti panag-ubem, kanigad, kasjay, I understand mo talaga nga, adumot digiti,
daduma ado ti maobra, ado dagiti kasamangagaw iti atensyon, ngem ti maysa nga makitak diti gagayem kan kakabsat ket dijay puso atal talaga ti maysa nga tao. No dijay heart mo atal talaga ket love mo ni God, haan nga narigat nga ag-obey kasjay kuma. So, isang simple illustration lang kuma, if you love the Lord, haan nga narigat kang ka iti ag-join kuma kadagiti Bible study. Gaputan na awata mon nga iti pa nag-join kadagiti nga aramid ket talaga nga mapauneg pay dijay personal a relationship, ado dagiti ma-learn may panggap ti Apo nga mamati tayo ang makatulong nga mangpa-grow met no kwa kada tayo. Isu nga para kanyak diti focus ti maysa nga tao nga talaga nga recognize nga ni Apo Dios iti talaga a Dios ken mangisalakan na haan nga narigat no kwa nga i-prioritize isuna. Di lang sir. Thank you, Sis Mars. So, dijay ang talaga in-emphasize ni Sis Mars nga masapul nga ma-recognize and ma-accept tayo. Okay? Ni Jesus Christ laeng. Okay, so pampanunutek mat no dati bagtat tayo. Kasano nga tamat kanya kung kunak how should I make also to talagang i-give all out ni jay life tayo because actually this is the yung desires, hindi naman desire siguro, yung gusto talaga ng Panginoon para sa atin. Okay, malagip ko dagi pagbaga dagi tayo kakabsat no ko nga no tayo ket agsakit tikayat tayo matket na jay full healing, maditay kayat na tayo half healing lang kung na doktor agasak na ti ulong nati ano lang 75%. Of course nakasya siguro agreklamo tayo and we should always recognize na ganun din yung napipil ng ating Panginoon na if we are just giving a portion of our life sa Kanya, ay talagang hindi siya napiplease. Okay, so we should fully commit our life unto Him. So, siya kat niya, of course, number one kanya kat niya, I should always be in prayer always para malaman yung ano din, yung kalooban ng Panginoon and natin baga ni Sis Anin sa tatay niya, ano niya, yung talagang be active in our quiet time, always reading the Word of God because that is we could develop or deepen our understanding yung ways ng Panginoon and of course through that I will be able to follow His commands fully. Okay, talagang naka-reside sa ating heart and of course yun na rin naglilid sa atin to obey yung truth because doon natin nalalaman talagang totoo ang Panginoon. So, sa ating buhay. Okay, so nakapimpinta saya kakabsat. It's a challenge to all of us. Dagitay agbuy-buya, agdingding agtatang rabi. Talagang God want us a full commitment to Him. Okay, so intay tayo may katlong topic tayo tatang rabi kunanat toy natin may katlo as promise, our labor in the Lord will never go in vain. If we trust Him, even we are working with pains and trials, God will never put our efforts into waste. How and in what ways we assure that our labor and efforts for the Lord is on the right track and not in vain. So, it's a promise ka talaga ti Diyos kada tayo nga dagiti raramidon tayo will never be in vain. Okay, so despite all the pains and trials, we should not stop, but all the more that we should exert effort. Okay, because we know that this will be rewarded by our God. Okay, so damagan tayo mga kadagiti panelists tayo how and in what ways they assure that their labor I will not be in vain. Okay, talagang ano. Okay, so unahin tayo man ni Brad Alduin tatanga Brad Alduin. Okay, para kanyak gagayem kan kakabsat ha.
kunanay iti Biblia, God is perfect. So iti panangsurot kani Apo Diyos, masapol mo't nga ipaay tayo DJ. Talaga nga DJ tarigagay tayo nga agbalin mo't nga perfect kasi nalawag iti sa unang God is my Father is perfect, so be perfect kunana. So iti panagubra iti trabaho ti Apo, talaga nga DJ kasapulan na DJ i-require ni God iti DJ full effort. Kasapulan na talaga nga DJ panag-serving ko na madaan iti DJ excellence, tapno iti kastaket matrabaho tayo DJ papaubra na in DJ ada kuana success na ni adamot iti Holy Spirit nga adda kada tayo iso na iti mang personally iso na talaga iti mang gagayt kanya tapnon iti kastaket dagiti rumbang ma-improve nga trabaho na ket kasapulan nga i-learn no kuma ada DJ maysa nga trabaho nga kurang ipakita mo't ni God ni ti Holy Spirit no anya ti rumbang nga ma-improve pay ket iti dating question kasano nga ma-sure ko babaen iti name papuswan laeng nga panag tulnog keng kuana DJ name papuswan nga panangipaay jay biag kasi kunanamot nga love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind. Kat nakatinpintas launay nga iti maysa nga namatikan ni Christ sa mursurot kang kuana talagang ipaay na ti sibubukal nga biag na kabailan na tapnon dagiti trabaho nga inpatalek ni Apo Dios ket sana masayang ken talaga nga makasurot DJ gusto nga dalan nga agturong kang kuana agturong kan ni Christ. Yan lang sir. Thank you, Brad Alvin. Okay, so pudno una yan, ni imbaga ni Brad Alvin. So, tingman awagan ni Sis Marge. Okay. So, pwede, I know, pwede, nakaratay pa. Inayon na. Ito ni imbaga ni Brad Alvin. So, kuna naigtakad, as promised, kuna na nga rodan, ingkari ni Apo Diyosen aya nga amin digiti aramiden tayo, at hanya masayang, naligip ko lang tuloy DJ verse, ijay Matthew 10:42, ibasak lang nga kuna nakat, naglagipan niyo ati siya, sinuman amang iti uray sa nga baso laang analamis adanom iti maysa kadagitoy, nanumo apasurot ko, gabuta isukat pasurot ko, awan duadwa nga awaten nanto tigungunana. So, imagine, uray lang gayam ti panangkitit ti basit adanong kat ada pa iti gunguna. So nga, para kanyak ka detoy, nasken lang at talaga DJ pinagtalak, iti working ni God, kasi malagip ko lang uli ni Noah, ijay imbaon ni Apo Diyos nga mga ramid iti barko, urehan na pa'y ko mga amunong apay nga ta nga ramid dito anang atat maganganag ko, kasla kasi kumaya, awan iti pinaggrambol yan jay panunot na. So nag-ubela ang isuna and it pays off. Talaga nga dakkel iti plano ti Dios. Napay nga pinagaramid na isuna iti barko. So para kanyak personally, dito pinag-ubek ka ni God. Uray pay haang ko pay nga makita itatta DJ
dagiti kumamot result na nga ipagpipray, I believe nga talaga kat while waiting for that to happen, God is also preparing me mat personally. Iti pa nag-serve ko kung kuana ta kayat nakpay nga i-refine mat. Iso nga para kanyak detoy kasano nga ma-assure nga dagiti obraan ket talaga nga adda iti right track. No makitak dagiti contacts nga matulungan mat ida nga grow wenno masideg iti Apo, mamatik nga talaga nga God is working. God is busy working taha nga maturog ti Dios kunata nga rod. Ket pudno madlaunay dijay kakabsat isu nga uri mabasit wenno dakkel dijay aramiden tayo para iti Apo no laket dijay sincere. Wenno diti napudno dijay panagtulnog tayo ay amok nga i-bless mo't ni Apo Diyos sa gijay. So, buyugan lang talaga diti prayers and diti willing nga ro di heart. Para kanyak talaga diti heart kat dakkel nga minno ka iti epekto ni um, iso nga ituloy lang talaga. Para kanyak kat haan nga ore ko ma-feeling ko kat mabanog wano kasi ko nga para kanyak no inak mat ag-follow up kat na ragsakak mat kasi jakmat marik na dijay bannog ko. Mas feeling ko mabannog akpay ko man na dite awan ti obrak kasjay. So kasjay gayam no kwano agbalin nga lifestyle mon iti evangelism wenno pa nag-follow up sapsapulom mat dijay no kanya aramidon kan mas ma-energize ka mat surprisingly. So God is really working. Dijay lang, sir. Thank you, Sis Marge. Okay, so man awagan nga ron ni Sis Annie. Okay, Sis Annie. Kakabsat, dito yung i-share ko. Kada ito'y topic or point number 3. That dati may isang businessman siguro or any, kada tayo siguro gagayam din kakabsat. Dati tiyempo nga, no kaya tayo nga talaga ti ag-invest, kaya tayo nga talaga kaawan ti lugi, ayan. So, awan siguro nga talaga ti mga yat kada tayo nga malugi. I think that point number 2 dito ay ti ipagpagana dito kagayam tayo kakabsat kat kas lang pamalagip kat encouragement kada giti kakadwa nga they are giving their lives nga kas nagpagpagan sa smash itatay nga ag-share ti gospel kun DJ agpanap DJ pinangilid tayo wala pinangtulong tayo kadagiti naupubing iti pamati no kitaan tayo kakabsat kitwa no daddo mga talaga kasi na ni Sis March mabalin siguro nga mapanunod tayo dagiti oras tayo nga ipapaay tayo kay kwada dadagitay daduma masapon nga talaga nga lumakore kung makayat ti aginanang yung madadagitay mas nuun-unaan nagunaan na makita tayo nga kasapulan da iti spiritual feeding ket dagiti nga sakripisyo gagayem ken kakabsat ket no daduma ket no dagiti tattao nga pangipapaayan tayo iti time ken iti ayat tayo ket ma-appreciate ket kas lang masayangan tayo ngem daytoy pinag-invest gagayem ken kakabsat iti spiritual nga aspeto ket dahil iti kamamayatan nga investment. Kasi dahil nga investment tayo when it comes to pinagtulnog pinigad, ket dahil iti investment nga awan pulos itilogi na. Yung siguro hantay lang talaga nga diretsyo nga makita, dagiti main invest tayo nga kinabak nang ta, dahil nga kinabak nang nga more or nung tayo na agtulnog teken ni Apo ket haan nga material nga banag, nga kaslang kung mamakapatakdar ka iti balay, wala iti savings mo iti bangko. But these are spiritual savings kabsat nga sa tayon to lang makita ken maawat dagitoy no makitayon ton makipagtaen ka ni Apo Jesucristo. Kung kayat ko nga ibasa deti bagbaga nga verse na kabsat tapno mas maawatan tayo deti i-share ko kada kayo nga ilustrasyon iti Matthew 6:19 to 20. Tako na ditoy do not store up for yourselves treasures on earth kanana where moth and rust destroy. So dagiti gayam pag-uurnungan tayo na iti nakarabaw ti daga, mabalin na aglati, unang saan ket mapirdi iti insekto.
ken alisto nga mabalin nga matakaw kunana. But iti verse 20, but store up for yourselves treasures in heaven. So ti pag-investan tayo iti treasures sa kabsat ket ijay langit, nga ijay langit ket saan nga mapirti dagitoy ken haan nga aglati ken saan nga matakaw. So ti saludsod gagayem ken kabsat narugyanan tayo kadin iti nag-invest iti pang heavenly treasures nga ibagbagana ditoy. And kakabsat ti ibagbagana dito nga talaga ket duma hanting man agad nga makita iti bunga dagiti aramiden tayo dagiti sakripisyo tayo. I do believe nga the best accountant na talaga ket ni Jesus Christ. So nga let us be all out na talaga nga iti tayo iti life tayo kani God. Let us persevere. Tama mati tayo gagayem din kakabsat nga our labor in the Lord is not in vain. Itilaan kakabsat, praise God. Okay, so praise the Lord. Nagpipintas na kita in-share na kita kabsat tayo, no? So, truly, garamit tayo ti may panggap kini Apo Diyos kat madi tayo to pulos agbabawi because our labor will never be in vain. Okay, so as I also listen kada kita ibagbagada, dapat ti pampanunod ko. Okay, so kanong kasanupay nga talaga nga ma-ensure tayo met nga datay aramidon tayo will not be in vain o no hang masayang. Ti imapay kanyak ket jay we should always listen carefully kedi jay leading ni Holy Spirit kada tayo. Talaga nga ano tayo maging ano tayo kunatay dito yan nalaing tayo nga aglisen kada jay speak o ni i-reveal ni jay Holy Spirit nga iso ti mangidalan kada tayo. And surely if we're going to follow ni jay ibagbaga ni jay Holy Spirit kada tayo, we will never be lose, okay? Or hindi tayo mawala, okay? We'll be tracking yung steps toward Christ, and of course no day jayan will our labor will not be in vain. So truly we should always act in accordance to God's will, always listen carefully sa leading ng ating Panginoon. And I also reminded yung it may not be directly related, but I also reminded yung sa Jeremiah 29:11 na kunan nga talaga ni God kada tayo, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. And therefore, numamati tayo by heart and by faith nga God is revealing to us, we will know na yung sinasabi ni Sis Annie na yung ating investment, yung ating ginagawa dito sa mundo ay talagang masasabi natin this is an investment in heaven. Okay? Na it will not rot, but all the more that it will makunatay nga it will pleases our Lord Jesus Christ. Okay, so Nejay, so man I think it's high time now na i-summarize tayo natin na pagsasaritan tayo tatang Rabi. Okay, so nakpagsubyan ni Sis Annie, tapno isa timang summarize, tapno mas siguro mga take home na yun, magiging take home natin yung summary, including yung challenges for us this evening. Okay, so Sis Annie. Praise the Lord. Nakapimpindas dagiti sharing kakabsat aya mas lalo pa nga mapatibker iti pamati tayo ket no adda siguro dumdumngeg itatang medyo matetes iti pamati na kani Apo wenno adda dagiti parikot nga sangsangwen na, so very timely dahil gayam ito kakabsat. So i-summarize tayo lang, i-recap tayo. So dati point number 1, naglagi po tayo nga let us stand firm, let nothing move us. Awan ko maiti maka bunggon iti pamati tayo kani Apo, agtalina tayo nga natibker, ken saan nga magaraw babaan iti natibker nga relasyon tayo kani Apo Dios,
babaan iti sasauna nga isuti kanayon nga mga palagip kada tayo ta naadaman ti tiyempo nga bumaaw ni lumamiis iti bara iti pinagserbi tayo ken kuana ket very clear dagiti sasao ti Dios ken naglagi pen tayo gagayem ken kakabsat nga daytoy nga pinakibadang tayo iti pinagtulnog ken ni Apo ket adda ti Espiritu Santo nga mangpatibker ken mangpabilag kada tayo kadagiti tiyempo nga kumapsot tayo. Ken number 2, always give yourselves fully to the work of the Lord. Haan nga kayat ni God, wano haan nga maplis isuna, no, second priority tayo lang isuna, saan nga naragsak ni God, no, haan tayo nga all out, wano saan tayo nga itid nga talaga di full commitment. So, Jesus Christ offered us 100% salvation and deserve na gagayom ken kakabsat nga itid tayo ken kuana iti 100% na commitment. Maaramid tayo laang detoy no talaga nga ma-acknowledge tayo di authority na iti life tayo ken DJ na uneg nga talaga iti relasyon tayo ken kuana. And number 3, as a result gagayom ken kakabsat dagiti pinag-persevere tayo pinalagipan na tayo ni Apo nga dagiti trabaho tayo na pinagserbi tayo ken kuana ket saan nga pulos nga masayang but these are the best nga investment nga isu dapat nga talaga tiikan tayo iti tiyempo although we are in this world nakad-ado nga talaga ti mabalin nga makaigawid kada tayo nga laglagi pen tayo gagayom nga hakken kakabsat nga haan tayo nga agnanayon diti rabaw ti daga and let us invest on what is eternal. So as an application kada ti kakabsat adda iti talong nga letter R, W, and L. So ana GR, right faith. W is let us wear the full armor of God tapnohan tayo nga magunggon ken maudi ket love for the Lord. So, gagayom ken kakabsat, let us stand firm in our faith and adat faith iso papak na dagiti amin nga ipapaay tayo na ayat ken ni Apo ken kadagiti tattao tagnawlaw. Sila gagayom ken kakabsat and sapay kumata na ipapuso tayo amin. God bless us all. Okay, thank you, Sis Annie. So, siguro mali daw malipatan natin RWL. Okay, so okay, so tata hanggang makumpleto dito yung arabi tayo, na pinagsarita tayo yung arabi, no, di tayo ay awagan ni Brad Aldwin nga isumat ti mangiburay kada tayo gospel, kaya nisunto pa yan na tayo mang-invite met kadagiti kakabsat tayo, kadagiti na duma-duma nga aktibidades tayo. Okay, so Brad Aldwin? Sige. Iti teksto tayo, gagayam kin kakabsat. Kunanay jay umuna Korinto 15, 58. Nga road patpatigek akakabsat, agtalineed kayo, anatipker ken di magaraw. Kanayon asangwenyo ti trabaho yo, may pay iti Apo, tammuyo nga da bunga, ti amin nga ramiden nyo iti panagserbi iti Apo. Nalawag kakabsat nga DJ inbaga ni Sis Annie, DJ summary nga pangin-investan tayo ti biag tayo. Kaya pangin-invesam iti biag mo. Nasaludsod mo ka din kabsat nga anya iti purpose iti biag mo. Laglagipon tayo nga pinarswana tayo ti Dios. Tapno idayo isuna agtalek ken kuana ken madaan iti napudno ken natibker nga pamati ken kuana. Kaya ti Dios nga madaan tayo iti ayan-ayat ken nadeket a relasyon ken kuana. Ken ibagbaga ti Biblia gagayem ken kakabsat nga ayatem ti Dios mo iti amin a pusom, iti amin nga panunot mo, iti amin na kararwam ken iti amin na pigsam. Ngem apay nga dayti nga biag ket saan nga mos usar para iti pagayatan ti Dios. Han nga matungtungpal iti pagayatan iti Dios iti biag tayo. Anya dagiti posible nga rason ken sungbat siguro
makuna tayo nga babaen iti pammati saan dete kurang iti pammati wenno saan nga natibker iti pammati ta alistuman nga maupay no dadagiti pakasuutan wenno dagiti rigat nga mapasaran isu dagiti rason nga tumamnay wenno maupay wenno agsanod iti panagserbi iti Dios. No maminsan pay mabalin nga agdependar tayo iti makikita tayo kadagiti sitwasyon. Ket ngenti ko na ti Biblia nga ti maysa nga anak ti Dios ket agbiag iti pammati saan nga kadagiti makita na. Dagitoy ti mabalin nga rason apay nga ti pagayatan ti Dios ket saan nga matungpal iti biag tayo. Saan tayo nga makapagtrabaho nga naimpapusuan iti pagarian ti Dios. Narigat nga makapagtulnog kasi no dadto maadu dagiti saludsod nga mangrugi iti no nga rod no kastoy. What if ipapakita tayo laeng nga ti panamati tayo iti Dios ket saan nga 100%. Di pa nagdwa-dwa may isang basol dayem ken kakabsat. Ket isut gapuna nga no kastoy man iti mapasamak talagang DJ broken ha detay maupay tayo talaga nga maminpinsan ken saanen nga makapagtuloy iti Apo. Isu nga rod nga awan makita nga bungay ti biag iti maysa nga agdwa-dwa wenno na saan nga buo iti pammati na ta kinagpayson na iti damo pay laeng baka saan tayo nga inawat ni Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan iti biag tayo. Wenno inawat mo man ignorem DJ timek ti Espiritu Santo. Mabalin nga dagito iti laped tapnon saan na matungpal DJ panangaramat ti Dios iti biag tayo. Kakabsat no kastaman iti kasasaad mo ita awisen ka nga ita nga gundaway tapnon amirisem wenno awatem ni Apo Jesus no pudno metlaan nga inawat mo isuna amirisem iti biag mo. Awatem isuna nga rod nga Apo ken mangisalakan iti biag mo. Agbabawi ka kadagiti gundaway nga nagkurang ka iti pammati detay saan mo ingkan kano iti panangubra saan nga naimpapusuan iti panagtulnog ken panang-ignore iti Espiritu Santo. Saan mo nga ingkan kano nga intellect dagiti pilbilin na kenka. Ket awisen ka nga ro ita nga gundaway gagayem ken kakabsat nga no tigtignayan na ka iti Espiritu Santo itatangad dama tapnon sumaya iti relasyon mo wenno mapasubli DJ apoy nga panakilangin mo kana po Dios awisen ka nga makipagkararag kanyak nga agbalin nga personal na kararag mo itata kumararag tangarod amami nga nasantuan agyamang kami iti pamalagip mo ta tibiyag ko Apo Dios saan nga naimpapuswan o Lord God iti pamatik ka saan nga buo gapu metlaeng Apo Dios kadagiti saan ko nga panagbiag babay niti pamatik ka pakawanen nak Apo kadagiti gundaway nga saan kuman nga impangpangag iti bilin mo wenno iti timek iti Espiritu Santo nga inignore ko Lord God dagiti bilbilin mo nga agtrabaho iti pagarya mo Lord God. Agyaman nak Apo Dios ta napalagipan nak ket naamiris ko Apo nga tibiyag ko ket paralaeng kang ka ket itatanga gundaway awaten ka
Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan iti biag ko ket tulungan nak nga agbiag nga maparagsak ka, maayo ka ket isukok ti biag ko ken ka si kanapo Dios iti makin control mangkontrol ket siwawaya ako Lord God si papalubusak nga mangidalan kanyak iti amin na pagayatam. Yaman Apo. Dahito iti dawat ko ken kararag ko tinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Okay, thank you, Brad Aldwin. Okay, so talagang nagalisto ti time tayo ya. So I hope nga najay naiburay nga gospel nga wano naimbag nga damag nga share ni Aldwin ket matignay na kita kakabsat tayo. Ket talagang today is their start of their new life with Christ. Okay, so inakman awagan ni Sis Marjorie ta isuman dagiti dagiti announcement tayo dagiti aktibidades tayo ti ministry ken dawatek payen nga isuntumet ti mangidalan iti closing prayer. Okay, one kakabsat, adtoy nga rod dagiti mararamid iti church tayo ket kada Wednesday adda daytoy lifeline nga virtual fellowship ket maawis kayo amin nga agbuya pati dagiti gagayemyo kapamilyayo awisen nyo amin ida gagayem ken kakabsat. Ket iti mo tri nabiin kwa kasla ita isu daytoy lifeline topic review tapno mas pay nga explain wano mailawlawag dagiti topiko nga napagsasaritaan iti lifeline iti Wednesday. Ket every first Saturday iti kada bulan adda iti day in prayer and fasting nga mangangay ket encourage kayo kan dagiti kontaksiyo nga ag-join mat kadetoy tapnon mas ma-encounter tayo pay ni God iti naun-uneg pay ken Freedom in Christ into no June 25 maudi nga Sabado manan deti nga bulan kakabsat praying nga digiti contacts tayo ket maka-join dan tumutan iti Freedom in Christ wano EGR. Ket kada Domingo ada iti worship service nga mangangay iti lawag iti face-to-face Jacob Building. Also available iti Facebook Live ken YouTube. And Pisol class every Sunday iti 1:30 to 2:30 malam. So praise God dagiti laeng kakabsat dagiti announcement tayo. Ket indayon iti panag-recap akararag kadeti nga aramid tayo awisan kay man amin nga agdumog ket agkararag tayo. Amami nga man nakabalin agyamang kami unay Apo iti daytoy nga gundaway nga nalpas manen nga lifeline topic review ket dawat mi Apo kadagiti amin nga nagdengeg ken nagbuya Apo Dios ket talaga nga malagip da dagiti nangaganda ket sika Apo iti personal nga mangipalagip kadakwada o God nga masapol Apo Dios iti panagturod panag-anos nga agaramid kadagiti pagayatam. We pray O Lord nga amin dagitoy learn me ket maiaplikar mi kadagiti bibiyag mi. Agyamang kami unay amin dagitoy Apo Dios ket bigbigan mi nga sika Apo iti nangidalan kada kami. Dagitoy nga rod Apo iti kararag mi ket pagyamanan mi ket kukam amin nga pamadayaw, gloria kan panagyaman. Tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Okay, so thank you, kakabsat. Okay, so nagbiit ti oras, but I hope you enjoy ken nagiti lesson, something nga tupatan, but awitin tayo kaspin makipagnakin ni Apo Hesus Kristo. Okay, so again, good evening. Okay, so dagiti kakabsat, Brad Alvin, Sis Annie, and Sis Marjorie, you can greet also your mga contacts. God God bless. bless everyone. Hope to see you Next again. Monday. God bless. See you next Monday.